Che maitei rory, che añuã, che pojopy Ñandejára jerovasa aipota nemoirũ ko semana pyahúpe mba'etekóva hesami la día del padre nde che pehẽngue reime ñande retãpy ha lo mejor tetã ambue rehe avei. Ha oñeime jeýva ñahesa'ỹijo ñeñamindu'u ha ñanohẽ hag̃ua lección ñande rekove g̃uarã ko Tupã Ñandejára ñe'ẽ porãite. Ko capítulo 13 del libro de Éxodo versículos 11 hasta el 13 he'i ñandéve peichaite. Ñandejára penemoinge rire cananeokuéra retãme ha ome'ẽ rire peẽme upe yvy he'i haguéicha peẽme ha pende rukuéra ypykuépe. Pemboyke Ñandejárape g̃uarã opa ta'ýra ypykue, pende ovecha ra'y ypykue máchova guive, Ñandejárape g̃uarã hína. Pende vúrro ra'y ypykue hekove jey hag̃ua peẽme pehepyme'ẽramo hese peteĩ ovecha ra'y ỹrõ pejajuvokava'erã. Pehepyme'ẽva'erã avei pende ra'y ypykue rehe hekovia jey hag̃ua peẽme. Todo primogénito, péagui ñame'ẽ'arã peteĩ jehepyme'ẽ, péa ñame'ẽ'arã peteĩ ofrenda japaga'arã hese. Ha según Levítico capítulo 18 versículo 15 y 16 omombe'u ñandéve mba'éichapa péa la jarreskatava'erã la ñande ovecha ra'y, kavara ra'y o ñane rymba burro ra'y, jepaga'arã hese cinco moneda de plata, ha cada moneda de plata de acuerdo al peso del santuario orekova'erã 11 gramos. Ha péa pe plata oñembyaty va'ekue oñentrega'arã la tribu de Leví. Péicha oñemantene va'ekue en la antigüedad la gente ojededika exclusivamente a la obra de Dios. Ajépa iñimportante ko'ã ko'ã mba'e. Ha pe burro he'i, pe ato orrepresenta a todos los animales inmundos. Mba'ére he'i la burro rehe siendo que opa ndojesacrificamo'ãi ha opaite animal inmundo, umía avei ojerrescata'arã. Ha nde epaga'i hese upéva rire Ñandejára omyengoviáta nde. Ha pe animal péa a los un mes ya ojeapartáma'arã ha durante un año oviví'a ko'ã animal ha ikatu hag̃uáicha upe ojesacrifica chupekuéra upéva para ofrenda para la causa de Dios. Ha la Ñandejára obra oñemantene a través de la ofrenda, a través de la generosidad de, la, de los hijos de Dios. Ha ko'ápe Ñandejára he'i péicha pejapóta. Ko'ág̃a ñande japagavéima la ñande ra'ykuéra, ñande rajykuéra ni ñane rymbakuéra. Porque la ñande verdadero primogénito Jesús ja omanóma ñande rayhupágui. Upévare ñande ko'ág̃a ñame'ẽ la ñane diezmo, ñane ofrenda, ikatu hag̃uáicha la Ñandejára oprospera la icausa ko yvy ape ári. Así que jepehẽngue ñandepojerákena ñande Ñandejárape g̃uarã, ya que ha'e upéicha ojerure ñandéve ikatu hag̃uáicha ha'e ohupytyka ñande la ijehovasa espiritual, material, avei en todos los aspectos de la vida. Aipota Tupã Ñandejára ohovasa va'ekue Moisés umi nderovasa nde avei ko semana pyahu.